Ano ito? O di mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan pangutuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Nyato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Kaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Pakinggan natin si Mardela. Mga tugang, good morning po sa Indo ka boss. Welcome sa programa. Aramon niya tungon niya pong aldaw na ninin Martes. Petsa 7 na sa bulan kan Disyembre 2021. Halipot lang pong iribanan ta. Mga 15 minutes lang kita mairibanan. Kapag alas 11 po, malaog ang Department of Health para sa tsikahang pangkalusugan. Martes po nga yan. Okay? Bueno, technical side, kasabay niya to, June Napolis. Katangyaon sa DCGB Social Media Department. Ito yung mga Information Technologist, Arvin Laad, pagkatapos si Richard Astor. Production Assistant Santo, yan po dyan, mga tugang ang kaganda ng South, si Angel Mustaza. Kalawa sa Mega Force Patrol, kadagos ng pangalap ng mga istorya, tanganing babalang ibog sa banawang sinapukar mga turok sa pansitan. Yaon dyan mga tugang sina Jomar Bien sa 1st District, Jimmy Nasalita sa 3rd, si Partner Alarmario, Old Albay District, pagkatapos sa northern part ka mga barangay sa Legazpi, o southern part ka mga barangay sa Legazpi. Kantang si Ans Galero, Legazpi 4th District, together with Henry Boy Mata. At saka si Luis Barcena Lagadi siya. Ang biyay niya, Daraga, Legazpi, northern part kang barangay, pagkatapos sa regional center side. Partner Luis Borse Barcena. Malapit na. Ako po sa nung lingkod, Mardela dahing iba, sadit sana. Pero tiyan. Happy birthday sa mga birthday celebrators, many returns of the day. More life, prosperity, and happiness. Oy mga kababayan, kung kamo nakaanom na bulan na o sobra na nakapagpabakuna o pwede na, magpabarakuna na kamo, kan booster shot, A1, A2, ano yun, hanggang A5, di ba? O, mayroon na, bahala kami dyan. Punta na kayo para malagdagan yung anyong madagdagan ang sa po na proteksyon mga tugang kontra sa COVID-19. Alright? Okay no, mga tugang, dahil na ito magparahaloy pa. Kung ako natulog sa mga istoryali po niyan sa luwas, medyo lipot lang ang oras ta. Nakaantaway na mga tugang ang satuyang groom to be. Partner! Luis Borse Barcena na sa linya. Partner, maray na agad, sabi. Plus kami. Salamat tata, partner Mar, maray na aga, asina maray na aga sa gabos na mga parantabay sa mga dagdag pang bareta, Piglalangaw, Unbrand kan sa Inobat, sa munisipyo kan Daraga. Nangyari, talagang rin na kumbinsin ng gad ni Brad Bicari. Maski anong gibuho ni Mayor Bake, dahil talaga na ganyan na magpabakuna din sa Inobat. Ano daw yan, mismong si Dr. Dr. Abilino, Roger to that. iyon na mismo na nga po ng taga-Daraga ito. Correct. Natudukan sa ning Sinovac, pati sa pamilya niya, di na kumbinsin sa mga tao. Correct to that, sabi pa partner Ma. Na paano daw, ari? Nagpapaururi-urihan kaya?
Inian kulog sa payo na ipinagunambitan sa DCGB News ni Alcalde Perete na iyo ini anday lang kung natata na dipisilan kung paano na nindaing ganyaron and the best vaccine is available. Ta sobra ang pagpirili tabi partner markan iba. Kanuga dalimbawa mag-amigo ngaya. Susaro Pfizer. Susaro Sinovac so may ilalaag sa iya. Nagpapauri-uri na naiinggiton. Daday masabutan ni Mayor Vic, pareho man sa nayan bakuna, natadaw ta arog gayan ang ugali kan kadaklan sa mga taga-daraga. Maski tiranan. Bano ang sutil baga? Diyan na testing si Mayor Vic sa Banwang Sutil. Roger to that. Mga sutulo na pagabot sa Sinovac. Oho. Nga, ano ang ano yan, nag-uurumbasan sinda pag Pfizer? Pag Pfizer. Nangyari, Kuda pag ibang brand kan bakuna. Ngaya, Moderna or AstraZeneca. Oho. Nangyari, adi. Di daw masabutan ni Alcalde Perete na gabos ini magayo na apaagi tangani ng magkaigwanan herd immunity ang daraga albay. Nasa sangunyan pa sa nangani tabi partner man nasa lagpas pa sa na 50% ang nababakunahan kan total population dahil lang kan siring na bagay. Kasuod ma tabi partner marmas kigura no pa ka higot ang sendang pangangampanya daw nagburo barangay na 1,000 na mga doses na ang sagibo kasuapon dahil kan pamimili kan mga nagkapirang individual. Yeah, bata dahil man pwedeng mag-request sa DOH na ngaya isa na itao mo. Dapat parehas bagasin da figure around iyan kung ano ang mga bakunang available sa kada munisipyo. Roger to that. Kung kaya sa ngunyan tabi partner mar napapa-approach na sa angog si Alcalde Perete may kinaraman sa siring na bagay. Di, kung arog ka na mangyayari, di kita makabalik tulos dyan sa normal. Oho. Maski so ngaya igwa lamang na mga barangay ngayang pwede na ngaya eskwela na mag face to face. Di, mangyayari yan. Correct. Tababaunon ang sa indang vaccination rate. Correct. Iyo man nga ni ani pinagahadit ni Alcalde Perete na kung magkaigwanin herd immunity, matuturos-turos ang kuta na so mga istriktong implementasyon sa banwaan. Correct. Alaga dahilan kan siring na bagay kung padagos na magdudurunungan mga tao, magpaparapirili kan mga bakuna, an ipiga-agrangay ninda, dahi iyan matatapos, tana sa kamot na ninda, an na pagkakaigwa, nin proteksyon kontra sa nasabitan ng helang. Nako, iyan ang problema, di? Oho. Di, paano ang fight da? Di ang fight kayan, kikiuro naman siya sa DOH kung mapapwedeng dagdagan so Pfizer. Pero kuta na daw sabi kay Alcalde Perete, dahil niya naman daw kay Nikoto dahil ni kay Puan Gibuhon, daw mapirili sa mga taga-daraga. Maging sa mga 12 years old pa itaas, namili man? Oho. Ha? Pati sa mga 12 years old pa itaas, namirili man? Namirili? Pati mga aki? Dapat tabangan ng kan mga SK chairman ng paliwanagan. Roger to that. Pero pa yan. At maapunta daw si SK Federation President Kay Gomez kaya. Kulang sa kunyang kaya sa proper information na tama nagka-ring tulo sa Facebook. Correct. Yan baga, dapat rumdumunin na magyan santo papangani nangangapuda na nangaya. Kamu ngaya mga youth. Oho. Di ko masyadong matali o mahok sa sa social media. Correct. Nangyayari. Takon matatandaan baga tabi partner Mar, kalat-an impormasyon na sala dyan sa daraga na sigun kay Mayor Vic Perete, ang saro pa sa kikauyaman na kapag once ngayon nagpabakuna, magiging yung zombie. Natara pa man ngayon kay nangyayaring araw kayan. Ay, Jesus Maniosip. Sobra na lamang anong nabulan so mga nagkainon na nagkabarakunahan. Dahil man baka naging zombie. Oho. Yan mga buhay na buhay sindang nagralakaw-lakaw dyan. Dahil man nag-iri lang. Dahil man baga. Ako baga tayo nubak ako. Oh. Dahil lamang akong namatian. Iyo Lalong nagkusog. Lalong nagkusog nga Lalong ka dapat magpakusog pa. Paano aning kontrada? Iyo baga. Sabi nga ni Direk Bata, ngayon turulo ka na. Iyan. Ako nga ni pag available na at pwede na ako magpa-booster. Mapa-booster na ako. Ta Janssen kaya ako Roger. Lampas na akong tulong bulan. Ang Janssen baga tulong bulan man sana.
Oho. Mas maray pa nga ni sa Sinovac, 6 na bulan. Pero ang Correct. Janssen is 3 months. Kaya Aha. pag ako tinugutan kan doktor na magpa-booster, mapa-booster na ako anytime. Maski ato? Kaya po ko, nagparaluwas ito, saka may kaibanan ako sarang na may comorbidity. So, para sa kuya, kaligtasan ko at saka sa kaligtasan kan mga kaibanan ko sa harong, tapos kan mga nasa komunidad. Correct. Yan ang sa tuya dyan. Oho. Sige. Buda ang Paano na? mga puda ni Alcalde Perete, dahil magparaturobon sa mga bako man reliable na informasyon. Yan. O tanganing dahil maapektaran sa mga desisyon. Tandaan sa na nitong bida. Naputol si Luwens. So bida baga, o yaon duman sa pinakalas, alamin ang tamang impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources, o di ba? Doon sa bida. Ay nako. Ayan. Kaya sigon kay Perete, saro sa mga factors nakakaapektar talaga kan mga tao sa mga nagruluwas sa social media. O garing sigon sa iya magtubod sa na daw sa mga scientifico, may kinaraman sa siring na bagay buda sa mga eksperto, lalo Yeah. na sa Department of Health. Bata Kayo sa daw- na daw iyan Oo. ang nagtatao nin mga tamang impormasyon. Bata duman sa national kasumang ginadangog ko, pigsabi ni yung fellow baga kang Octa Group, si Dr. Napadi, si Dr. Nick Astriaco, yung molecular biologist, sabi niya, nakamta na ngaya ang herd of population immunity kan Pilipinas. Iyo po. Pero ngaya dapat ngaya, bakuna sin antibacterial na panlaban ang dapat para mapundo ang COVID. Kaya Correct. mag-arog ka na may mga pasawayo na sutil. Di ba? Wala't sindakan. Mawawala. Yan eh. Nya na sa bakuna abo ko ngaya sa Sinovac. Sabi na, although sabi ta nga ni, igwa kitang freedom of choice, di ba? Aha. Igwa kita ng diretso. But then, pag sinabi ng ano yan, para sa kagabsan, dapat masunod kita. Correct. Di ba? Masunod kita. Roger to that. Paano tayo yan? Kung Day kinaya ka, sabi partner Mar, day kinaya kang powers ni Mayor Vic. pero hindi daw siya masuko Ayan. na mamapudan sa liwat. Kuda inggan niya ron ang mga tao magibunin mga nakakapirang magkakanigong estratehiya. Oo. Tangani nang mainggan niya na magpabakuna mas Alam mo, Sinovac. pinaka-the best dyan, tumabang sa mga barangay officials. Lalo sa Correct. nagkaturo kaning Sinovac. Oh. Na magpatunay dyan sa barangay niya na sinda nasa kung dukanin Sinovac hanggang ngunyang buhay na buhay sindang na mamating ano pa man. Correct. O yung baga, ang leader kang barangay official. Correct. Sinda promintira, Sinda mag-influensya. Di ba mangumbinser sa sindang mga ano? Mhm. Maski nanauna ki 2 kilong baga si day paranggad. Dai pa. Kuya talaga Sinovac. Ay kuya talaga Pfizer. Pfizer. Ay nako, ayan eh. Any vaccine ko ta pwede na, di ba? Oho. Okay, sige. Kuta Alam mo na ba, partner malagpas pa ko ta sa 70% na ang daraga. Iyo. Kundi ko ta nagpipirili ang mga ibang daragenyo. Yan. Ulig sa Ligaspi, dakulo na, ang nabakunahan. Correct. Garong nga ni sobra ng bakuna. Roger. Pabarakuna na kamo. Yan. Seryoso, Mari. Okay, sige. Roger. So yan tabi partner Mar na mga dagdag na istorya halay sa daraga albay. Ako po si Luwens Burse Barsena. Thank you very much. Mga tugang Luwens Burse Barsena, kung po nakaibanan, ang connection kayan. Sana po sa mga daragenyo, pag-isipan ta pong maray. Adalantang maray, as in, magiling kita duman sa mga information na so mapapasa na mapapagkatiwalaan bako so masyado mapipaparasira diyan sa Facebook. Nakadakulong po kaya, no? Dakulong sa social media, because anybody can post mga tugang sa sa social media. But we have to study and we have to research kung ano ang nagpost kayan, ano ang pagkatawo kayan, di ba? Ayan ang dapat nagibong ka pag nag-internet ka. Kada ko lang nakapost dyan, halos nakulunon. But then you have to research. Adala nindo, ang nagpost kayan, ano ang pagkatawo niya, anong pagkaisin niya, scientifico ba siya, doktor ba siya, o ano? Di ba? So mga eksperto to nagsasabi na walang lahat ng bakuna, any vaccine available is the best. Di ba?
Iyan, dagdag na protection iyan, mga tugang sa face mask, sa face shield, kay ito, pagkatapos sa physical distancing, tapos para iwas sa matawong lugar, paghugas ng kamot, iyan, mga tugang, dyan yan naman sa lawas mo. Di ba? Para magkago ka rin antibody na kung may lumaog man dyan, mga tugang na virus, madali inindang mamidbidan. Ha? Di na sinda malalansi. Di ba? Talagang aram na hindi kung anong klase yan na maralaog dyan. Makontra ninda tulos. Yan po ang although sabi nga ni, na pag ligwa ka kanday ka man ngaya nangahulugan, day ka natamaan. Kaya lang, ang protection yan is day ka maabot naman sa punto na ospitalong ka, o kung hospital ka man, moderate sana. Day ka maabot sa severe or critical. Iyo. O paano, mga kapatid, oras na para magpatos-patos muna para mentas na paano ka yan? Yan po ang sistema ngunyan ta. Ba't ada kulunon kitang mga, mga naganggrit. Day pa nga ni nadangog so greetings kang sa kuyang amigo. Kung nailing so greetings ni Mayor Jun pero dahil ko pa nadangog so greetings ni Mayor Jun. Alas 11 na lamang. Tendo ka boss, thank you. Someone told